Geçmeyen öksürük çözümü. Ülkemizde yaşanan geçmeyen öksürük vakaları artmakta, 3 ay sürmekte çoğu kişide. Sebebinin ne olduğu anlaşılmayan alerji ilaçları bir nebze rahatlatsa da geçirmeyen öksürüğün geniz akıntısı ile oluşan salgı boğazın iç kısmında yapışkan görevi gördüğü için aldığımız gıdalar orada kalmasına sebep oluyor. Aldığımız gıdaların öksürüğü bir türlü geçirmiyor. Alerji ilaçlarının da öksürüğü azaltması bundan sebep. Alerjen etki oluşturuyor. Vücut alerjen tepki verdiği için akıntı bir türlü kesilmiyor. Bu süreçte yapacağımız gargara, ılık suya zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, karbonat karışımı ile düzenli gargara, dil temizliği, burun yıkama yöntemiyle oradaki yapışkanlık etkisi azalacak. Burada yapışık kalmış gıda artığını atmamızı sağlayarak vücudun alerjen tepki olarak akıntı oluşturmasını ve öksürüğü kısa sürede yok edecektir. Denenmiş, fark edilmiş antibiyotik, bitkisel ilaçlar hiçbir şekilde öksürüğü geçmemiştir. Bu yöntemle öksürükten kısa sürede kurtulabilirsiniz.